chroniques du voyageur. Surprise! Je suis encore absent du studio, mais je vous abandonne pas pour autant. Aujourd'hui, je vais vous présenter le projet du chanteur britannique de Tesseract, groupe de métal prog, nommé White Mauve Black Butterfly. Un projet pour le coup assez loin de ce dernier. Ici, on est loin, voire même très loin du métal. Et de son projet de synthwave, Theta. Écoutez plutôt. À ma droite, Tesseract, pionnier de Giant et grand amateur de métal progressif. À ma gauche, White Mauve Black Butterfly, side project de Daniel Tompkins. Du coup, à quoi pouvons-nous nous attendre? Des idées? Eh bien, pour l'ensemble des morceaux, on va quand même plus sombrer dans une musique folk, à la fois envoûtante et relaxante. Au revoir les influences métal, bonjour à toi, rock atmosphérique. Ici, on va chercher à voyager à travers les âges et le monde avec des instruments assez variés. Guitare, basse, batterie, violon, piano, clavier, percussion africaine, des touches électro, et j'en passe. Décidément, j'adore vous faire découvrir des groupes mariant rock et électro-expérimental. Sachez que même si vous n'appréciez pas ce genre, il ne sert ici qu'à remplacer la batterie sur la plupart des morceaux, voire même les guitares. L'album se voudra très accessible, mais le côté apaisant et relaxant des musiques pourra refroidir certains, car à mon avis, vous ne serez peut-être pas le premier à vous endormir pendant l'écoute, et même vous, autour de la table, vous n'y êtes pas encore immunisé. Mais après, quand on y réfléchit, s'endormir avec cette musique dans les oreilles est tellement agréable, car l'on est véritablement bercé tout du long par les mélodies et les voix envoûtantes de Daniel Tompkins et Jordan Turner. White Mauve Black Butterfly serait donc assez comparable au groupe que l'on écoute quand on a envie de se détendre, ou quand on regarde à travers la vitre le paysage défiler sous nos yeux pendant les transports. Bref, ce que je vous présente ici n'est qu'à écouter que dans un état d'esprit particulier, sauf si vous voulez courir le risque de vous ennuyer. Mais après, je suis médisant, car les mélodies ne sont pas si lentes que ça. Vous serez même surpris d'entendre The Sage, qui se voudra plus pop, avec seulement Daniel Tompkins au chant, mais qui est tellement jouissive, auditivement parlant. Et oui, messieurs, dames, la musique peut procurer un plaisir comparable à un orgasme. Cela a d'ailleurs l'air d'intéresser mes collègues. Faites pas les innocents, je vous vois. Mais je m'égare. La suivante, The Serpent, se voudra elle aussi pop, mais là, ce ne sera que Jordan Turner qui sera au chant. Attention, frisson garanti. Après, si vous aimez les musiques plus expérimentales et sortant de l'ordinaire, je vous conseille vivement d'écouter Free Deep Earth, qui est tout bonnement... je ne sais quoi dire. Je vous laisse le découvrir par vous-même, car cela serait un sacrilège que de la couper pour vous la passer maintenant. Bon, là vous me direz que je n'ai pas trop dit du mal de cet album, et encore. Eh bien, sachez que le seul défaut que je lui trouve est sa longueur, car malgré ses 11 titres, A Tone ne fait que 35 minutes. Mais quelles 35 minutes, mes amis! Mais bon, sachez que ce fut vraiment un dilemme cornélien que de choisir quelle musique passer maintenant. Mais j'ai dû malheureusement ne vous en mettre qu'une, et j'ai donc choisi Tempest.